Къе жи халкьдин уьмуьрда гзаф зурба са вакъиа кьиле физва. 10 октябрь лезги чӀалан югъ я. Алатай йисалай и къарар кьабулнавайди я дуьньядин вири лезгийри идалай кьулухъ гьар йисуз октябрдин 10 югъ дидед чӀалан югъ хьиз, сувар хьиз кьиле тухуда. Къе чна сифте яз санал дидед чӀалал кхьида. И диктантни чна талукьарнава жи зурба шаир, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 лагьай йисан юбилейдиз. Кьвед-пуд йикъалай вацран 15-даз манидин театрда жи зурба шаирдин юбилейдин няни кьиле фида. Жи тарихда чаз вад алфавит ава лезгийриз. Албан алфавит, аджем алфавит, усларан алфавит, латин графика, садни кирилл графика. Албан алфавитда чаз 52 гьарф авай. И алфавитдикай чна ирид лагьай асирдалди менфят къачунва. Ирид лагьай асирда арабри жи чилерал вегьейла, вири халкьарал хьиз лезгийрални чпин алфавит илитӀна. Араб алфавит 28 гьарфуникай туькӀуьрнавай алфавит я. Чаз авай 52 гьарф. Бес гьикӀ и гьарфар жи чӀалал къалурдай? Гьа чӀавузни жи къелемэгьлияр, жи камалэгьлияр рикӀин тӀал чӀугуна, абуру чпин аджем алфавит туькӀуьрна. Жи 12 кьетӀен гьарф кутуна гьа алфавитдик, анжах араб алфавитдин бинедаллаз ихьтин са алфавит туькӀуьрна. Гьадакай жи халкьди агъзур йисан къене менфят къачуна. 1897 лагьай йисуз Тбилисда чапдай акъатна Куьредин чӀал ктаб, Куьре чӀал. Ам арадиз гъанвайди урусрин зурба алим, лингвист, военный Пётр Карлович Услар тир. И ктаб ада жи вилик-кьилик квай инсан, лезги Къазанфербег Зуьлфукъарова галаз санал арадиз гъана. Им вич урус тир, чӀал чизвачир, Къазанфербег Зуьлфукъаровадиз куьмек ганвай чӀал чириз, алфавит туькӀуьриз, санал алфавит туькӀуьриз, сифте яз гьа ктабда жи лезгийрин алфавит гана. 1928 лагьай йисалди гьа Пётр Карлович Услара туькӀуьрнава, гьа алфавитдикай менфят къачунва. Гьа йисуз Дагъустан, гьакӀни маса республикаяр латин графикадиз фена. Жи халкьди алфавитдикай 10 йисан къене менфят къачуна. Ктабар чапна, журналар чапна, газетар чапдай акъатна. Ина 1938 лагьай йисуз СССР-да, гьакӀни СССР-дик акатзавай вири республикайра кирилл графикадикай менфят къачудай къарар кьабулна. Вири халкьар алудна гьа графикадиз. Услара вичин алфавит арадиз гъайила, адавай жи халкьди гьарфар, ванер авайвал къалуриз жезвачир. Ада жи фонемар къалурун патахъай гуржи гьарфарикайни, инглис гьарфарикайни менфят къачуна. ЯтӀани чӀалан кьетӀенвилер хуьз жезвачир. 33 гьарф ава кирилл алфавитда. Анжах жи алфавитда, цуьркӀ аламат албандилай чна квадриз-квадриз атанва. И анжах чна урусривай кьабулна, чаз жи чӀалаз галаз къан тийизвай е, ё, щ гьарф, мягкий знак, твёрдый знак. И гьарфар кьуналди чӀалан кьетӀенвилер квахьна. Жи чӀала гзафни-гзаф гафар квадарна. Къени жи лезги чӀала пара гафар чаз ван къвезвайвал кхьизвач чна.